Ozam chengake. English ta hairo. I coming, ma'am. Kariba? I coming haba. Nang si yaroi bu. Nang adumai tawra dum lairage hairo. Class nang naba lakpa yadro. Oja thao yam tang. Ada akhoi mana auto da challo na auto tonga line. Adu sulambi da yaktadana mi khona chela line. Maya mamang je. Yare yare. Chango chango. I coming ma'am abu kaino. I coming ma'am abu kaino ha. Sorry ma'am. No yaro. Aswan manoya mana. Aphaba kaya amagi matamang hali. Aduna oja singna na khoyi wakan khalamdana. Aphaba na phajakhiba. Phattaba singna phajaki-thaba. Chumdro. Noi serious am oidi. Exam na kokta na tharaba matam asida. Oja serious man badaine. Aina English marakta Hindi ga yawarkan ekta ngang thoktriji. Ai koksina ne English ki tamak yam kaibi. Hindi mamangda. Ai hojikandi yam kalleba. Yam kalle. Yare. Nang yare ko. Nangi na kokto yare. Khalli ngai dane nang sum khalauro. Namana basingdi doctor engineer officer for oiramani. Nang na class 12 fail. Aina aigi sinfam se. Yamna chana jaina khanjarubani. Adubu noi khara se thengna badagi ai chana drena lawi. Ojejanu da waja. Imanabasing aduna doctor engineer aduga officer me amo bidudi ai kaisu kalak bide da. Mache amwe kalak bide. Doctor oire nongan bedagi numita bhawa ason ba anaba mayam duga thengadoiba. Aduga engineer oire adu pidega ada pidega kapagega thonga anda khilamega gi langsilamega officer jo du mangai da ma'am yum kitang wane sagalubada pecha sa ekta haiduimni Yare ko nang mangai re khangba satra maraktagi nang amuk singba leramaroi. Kana da bangakta khallaga nasana nasabu panghanjariba. Oja adudi haibinu da khangda toini. Ai di character amni. Kaino character di? Oja ai ne am kalak pa imanabam lei. Ai ne am tawni ngo tabak to. Man to wi wani oja. Oh, rickshaw thauri ro. Natraga nung thugai ba yawi ro. Ash. Khoi oja jidi awaba tabak ngakte hajile. Ai bo duktina pangba dumaina. Adudi kanano? Kana pambano? Oja. Moi Gokul do. Hero kumba do. Mai tabak tu nen kalaisu. Aduga mina sunaisa. Gokul malika aibuani. Ay ara oja khangra. Man broza. Gokul bu nang mana brane? Ai, film nambai sidi paisa yam changra jani. Paisa sibu udawada panboi ningbro. Chumi oja. Ai sunongta paisa ji udawada panju de. Ai gi haibabu ipa paisa paibe macha oiruba. Masida mu imana mu haingai yaslaimni do. Oja ai laibak se tong dana parambai wani. Yare, phamo. Bobo. Chawbadi ngasi karakpu ude kaidore. Oja moi lekai da mi masibe yaw male. Adu ngasi sora tai hai. Adu da mana tanye ne na tai.